Say hi guys. Look. di ami sa tumoy sa kuan guys sa dakong bato dira oh. Mararamig na sa probinsya guys. Mano siya pinakadakong bato diri sa playground nila ni Asher. Dako nga bato. Nagbulad mig-init guys kay niinit siya pero usahay dili siya kay init matugnaw pag naihangin. Maramig tuwa sa bukid ba. Matungtong sa bato ha? Puppet. Ah, oh yeah, si mas your bag. Lantawa dako kay nga bato siya guys. Dako guys siya oh. Diba? Namis tumoy sa bato, maramig taga bukid yun. Giganahan yung buti ko rin dati. I have blown yours. I know. Siya raon tayo ni Saka guys. Ingon ba sa tapari ko? I know. Maligo taon niya. Inita. Init siya guys, natugnaw. Dili kid siya init. Kaya hanaan may hangin. It's a beautiful day. It's a beautiful day today.